Fanny la chenille, c'est une histoire de Madomé, illustrée par O'Haraud. Il y avait une fois un jardin devenu sauvage. Dans ce jardin poussait parmi tant d'autres un arbuste couvert de feuilles et de fleurs. Bien à l'abri sous l'une de ces feuilles était caché un petit œuf. Un beau matin, du petit œuf naquit une chenille. Comme elle n'avait ni parents ni amis, elle choisit d'elle-même le prénom de Fanny. Fanny était heureuse de s'éveiller à la vie. Et, très vite, la faim l'assaillit. Ainsi, chaque jour, elle dévorait quantité de feuilles vertes et tendres. Elle devenait si grasse, si lourde, qu'elle en était désespérée. Bientôt, les tiges ne me porteront plus, et malgré les ventouses de mes pattes, je tomberai, je dégringolerai. Souvent, ses yeux se levaient vers l'azur. Elle regardait avec envie tous ces insectes pourvus d'ailes. Jamais elle n'avait réussi à échanger un seul mot avec la moindre coccinelle, la moindre libellule, le moindre papillon. Tous effleuraient à peine les plantes autour d'elle pour ensuite s'envoler de plus belle. Des fleurs s'étaient fanées, de nouvelles s'étaient épanouies. Vint un jour où un insecte se posa et s'attarda quelque peu. Fanny s'approcha en hâte et se présenta. L'insecte se présenta aussi. « Je suis Cybèle, l'abeille. Je passe de fleur en fleur, butinant ça et là. »« Comme je t'admire, lui dit Fanny. Tu es si légère, tu peux aller et venir à ton gré, alors que moi, je suis prisonnière de ce jardin. Qui plus est, je n'ai pas d'amis. » Tout en l'écoutant, Cybèle ne cessait de travailler. C'est en prenant son envol qu'elle lui cria. « Comment ? Tu ne connais pas ta destinée ? Aujourd'hui, je suis pressée. La prochaine fois, je te dirai ce qu'il en est. » Ces paroles se perdirent dans le vent. Fanny resta seule, encore plus triste qu'avant. Le soir même de cette rencontre, la chenille, d'ordinaire si souple, se sentit devenir raide, coincée, engourdie. Elle se faufila entre les branches, puis se figea. Un manteau de sommeil l'enveloppa alors et elle sombra dans le noir. Les plantes étaient maintenant plus couvertes de fleurs que jamais. Cybèle revint maintes fois puiser du nectar, cueillir du pollen, mais elle ne s'inquiéta nullement de l'absence de Fanny. Et puis, par un matin clair, un gracieux papillon aux ailes fraîchement tissées se posa tout près de l'abeille. Ensemble, elles s'envolèrent vers l'azur.